Zoo siab ntau hmo no peb rov qab tau los sib ntsib los yog hais tias kuv rov qab muaj caij nyoog rov qab los npaj tau kuv zaj dab neeg Hawj Sis Toog uas yog ntuv yim ntawm no. Es cia kuv muab tham txawm zoo li cas los peb sawv daws sib cog mus mloog ua ke. Laug lub caij nyoog ib me pliag kom tsis txhob laj laj nyob los yog hais tias lub hnub nyoog kom nws tsis txhob ntev ntev rau peb xwb. Hawj Sis Toog mus pab tau Tsawb thiab Pov nkawd rov qab rau tim lub roob zoov dub tid los yog hais tias pais pab tua, los yog hais tias mus tua tau tus tsov uas rau tom Ntxawg thiab Xyooj nkawd nyob rau tim lub roob zoov dub rau tim lub roob poov tid tas los. Thaum Hawj Sis Toog tua tau tus tsov no los lawm, lawv thiaj li muab nyiaj rau Hawj Sis Toog los Hawj Sis Toog thiaj li tsis kam yuav. Hawj Sis Toog thiaj li tsuas hais rau lawv hais tias tej nyiaj txiag yog no xwb, nws tsis luaj twg, ib yam li peb tej kwv tej tij, kev neej kev tsav nyob rau hauv zej hauv zos los tej laus nyiaj txiag pib txoj lus hais tias qhib rooj ces yog ib tse, kaw rooj ces yog ib zog. Tej nyiaj txiag no xwb yeej tsis npaum li peb tej kev kwv kev tij, kev neej kev tsav nyob rau hauv zej hauv zos no. Peb tseem yuav sib txib sib vam mus lawm yav tom ntej. Es tej nyiaj txiag no ces tej zaum kuv tsis yuav, es tsuas pab peb sawv daws nyob rau ntawd kom peb los tau kev nyob nyab xeeb xwb. Kom peb tej niam tej txiv los yog hais tias tej kwv tej tij thiaj li tau kev pais nrhiav noj nrhiav haus nyob rau tim lub roob poov los yog hais tias tim roob dub tid xwb. Thaum Hawj Sis Toog hais no tas rau lawv lawm, Hawj Sis Toog thiaj rov qab los. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tau los nyob tau ib nyuag ntu rau tom qab. Hawj Sis Toog thiaj li tau hais rau cov niam txiv pej xeem los yog hais tias hais rau cov neeg zej zog hais tias lub zos no los yog hais tias lub zos tshiab uas peb los nyob no kuj yog ib lub zos uas nws zoo kawg nkaus li lawm thiab. Tiam sis lub zos no los nws kuj, kuv saib liaj teb los nws kuj tsis tshua ntau pes tsawg thiab. Lub teb chaws no los nws tsis tshua ua zoo ua noj pes tsawg thiab. Ces tej zaum kuv tawm ntawm peb lub zos no mus nrhiav dua zos tshiab, tsis paub tias yuav mus nyob rau qhov twg li lawm, tiam sis mas tsuas paub hais tias ywj mus txog lub teb chaws twg zoo ua noj los yog hais tias lub zoov twg yog tias tseem zoo ua noj ces mam li pais nyob rau lub ntawd lawm xwb. Thaum Hawj Sis Toog thiaj li tau hais li no tag nrho rau cov niam txiv pej xeem nyob rau Hawj Sis Toog lub zos tshiab no, ces Hawj Sis Toog thiaj li nyob los peb hnub rau tom qab, Hawj Sis Toog thiab Hawj Sis Toog poj niam me nyuam, lawv thiaj li tau npaj nra zoj zeeg thiaj li tau tawm rau hauv lawv lub zos tshiab no los mus lawm. Thaum no cov niam txiv pej xeem nyob uas hauv Hawj Sis Toog lub zos no los kuj yog hais tias lawv kuj ib feem coob ces kuj yog caum Hawj Sis Toog los tas ib nrab lawm. Thaum Hawj Sis Toog lawv los tau ntau hnub kev uas los hla yav qaum teb uas yog ciam dej av thiab Suav sib puas ciam ntawd, Hawj Sis Toog lawv thiaj tau hla los rau teb chaws Nplog no lawm. Thaum Hawj Sis Toog lawv los txog rau teb chaws Nplog no, Hawj Sis Toog lawv thiaj li tau los txog rau hauv ib lub zos Hmoob muaj kwv yees li thaj tsam 10 tawm lub qhov muag tsev los yog tias 10 tawm yim ntawd. Hawj Sis Toog thiaj li tau hais rau cov niam txiv pej xeem no hais tias, ua li no peb los los tau ntau hnub ke lawm thiab, muaj qee leej qee tus poj niam me nyuam los lawv mus tsis tshua tau kev sab lawv heev li lawm. Ces cia li no peb ho tau so, thov so hauv cov kwv tij Hmoob los yog hais tias hauv lawv lub zos no ib hmos kaj ntug rov tag kis, es seb peb yuav mus li cas los peb mam li ho mus. Thaum no Hawj Sis Toog lawv thiaj li tau los nyob rau lub zos no. Hawj Sis Toog thiaj li tau los thov tus tswv zos no hauv no hais tias, ua li no, tus tswv zos hauv nej lub zos no ho yog leej twg, thiab nws lub tsev yog lub twg thiab nws lub npe hu li cas? Thaum no thiaj li cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lawv lub zos no thiaj li tau hais kiag rau Hawj Sis Toog hais tias, peb tus tswv zos nws lub tsev yog lub loj loj uas zoo zoo pem plawv zos ko, nws lub npe hu tias Faiv Yias. Es koj ho yog leej twg thiab los qhov twg los? Cas zoo nkaus li peb ib txwm nyob rau lub zej lub zos no ho tsis tau pom ib tug Hmoob zoo li koj? Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tau teb ntua rau lawv hais tias, peb yog cov neeg dua kev sab teb chaws Suav los hla rau sab teb chaws Nplog no lawm, peb yuav los mus nrhiav zej nrhiav zos nyob. Tiam sis peb los txog rau hauv nej lub zej lub zos no, ua rau peb cov niam txiv pej xeem lawv los sab thiab mus tsis tau lawm, ces peb yuav los thov so ib hmos rau nej lub zej lub zos no, es kaj ntug tag kis peb mam li ho mus rau yav tom ntej los yog hais tias mam li nrhiav kev mus dua qhov tshiab, es thiaj li xav los nrog nej tus tswv zos tham. Thaum no thiaj tau hais rau Hawj Sis Toog hais tias, yog li no koj yuav ntsib los yog tias xav nrog peb tus tswv zos tham, ces koj pais rau pem plawv zos pem ko, lub tsev loj loj zoo zoo pem ko thiaj yog peb tus tswv zos Faiv Yias lub. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tau mus rau pem tus tswv zos los yog hais tias rau pem plawv zos lub tsev zoo zoo pem. Thaum Hawj Sis Toog mus txog rau ntawm lub tsev los yog tias rau ntawm tus tswv zos Faiv Yias lub tsev no, tom thawj tus tswv zos Faiv Yias no nws ho zaum rau ntawm ib sab qhov rooj, tab tom hiab hiab ib lub kawm. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tau tsa ncauj hu nug los tias tsa ncauj hu hais tias, Ub, nyob zoo txiv hlob. Thaum no Faiv Yias thiaj li tau ntsia dheev ua li cas pom kiag Hawj Sis Toog yog ib tug Hmoob txawv txawv, thiab hnav khaub ncaws tsis thooj ib yam li lawv. Tom lawv hnav khaub ncaws tsis sib thooj no los yog tus tswv zos los yog hais tias Faiv Yias lawv cov nyob rau sab teb chaws Nplog no, lawv hnav khaub ncaws Hmoob txuas npab txaij, ho nyob li Hawj Sis Toog lawv cov los sab Suav teb los, lawv ho hnav khaub ncaws Hmoob sab caj npab txuas tes tsho ntaub ntsuab los yog hais tseg ib tug plaub hau ntev ntev rau puag nram kwj tw los yog hais tias ua tus mob tuam ntev dhawv rau nrad lawm. Ho lawv cov nyob sab teb chaws Nplog no ces hnav ris tsho txaij thiab tseem ntoo lub kaus mom, lawv tej laus tias kaus mom dib txaig los yog tias kaus mom Hmoob ua lub txim qaus rau saum lub taub hau. Lawv cov no thiaj tau ntoo ib yam li no, Hawj Sis Toog lawv thiaj li tsis sib thooj ib yam. Tus tswv zos los yog hais tias tus Faiv Yias no thiaj li tau nug rau Hawj Sis Toog hais tias, Me tub, ua li cas tsis tau kheev pom neb dua los yog hais tias tsis tau ntsib neb dua li? Es li no neb ho yog Hmoob los qhov twg los thiab nej nyob qhov twg los? Los yog tias nej ho los mus dab tsi, nej los txog rau peb lub zej lub zos no? Thaum no Hawj Sis Toog thiaj tau teb rov qab rau Faiv Yias los yog tias tus tswv zos no hais tias, Twb yog peb yog neeg dhau kev, peb yuav los mus nrhawv dua zos tshiab los yog hais tias yuav mus nrhiav dua teb thiab nrhiav dua chaw, peb thiaj li tau los txog hauv nej lub zej lub zos no. Ua rau peb cov niam txiv pej xeem no los yog hais tias ua rau cov niam cov txiv ib co ces lawv los ntau hnub ntau hmo lawm, dej los kub noj tsis txaus, so los so tsis txaus, mov los noj tsis txaus thiab. Es thiaj li los thov cia peb los so rau hauv nej lub zos no ib hmo kaj ntug rov tag kis, es peb mam li ho mus txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Thaum no Hawj Sis Toog hais no tag nrho rau Faiv Yias, Faiv Yias thiaj li tau tias, Ub, yog li ko xwb ces tsis muaj teeb meem li os. Es neb kav tsij, los yog hais tias koj kav tsij mus hais rau koj cov niam txiv pej xeem kom lawv kav tsij mus nrhiav chaw so nyob rau hauv peb zej peb zos no tsis ua li cas li. Es kav tsij coj koj cov txiv pej xeem los yog hais tias coj koj cov neeg los nyob rau pem kuv pem no. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tau teb rov qab rau Faiv Yias hais tias, Tsis ua cas, tsuas yog los thov kom nej ho kam nej lub zos no rau peb ho tau so ib hmo xwb. Peb li los neeg coob coob li thiab ces tej zaum peb lam so rau ntawm nej tej qab txhab no xwb los tau lawm. Thaum no Hawj Sis Toog nkawd thiaj sib sib tham no tas, Hawj Sis Toog thiaj li tau ntsia rau ntawm Faiv Yias no nws sab ko taw rau ntawm lub caj dab taw ntawd, ua li cas txawm pom Faiv Yias no nws muab qhwv qhwv. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tau teb rov qab rau Faiv Yias hais tias, Ub txiv hlob, kuv saib koj mas zoo nkaus li ntawm koj tus kheej muaj mob, thiab raws li kuv saib mas koj tus mob nws mob los ntev lawm. Thaum no Faiv Yias no thiaj li tau ntsia ntsia Hawj Sis Toog tag, Faiv Yias thiaj tau teb rov qab rau Hawj Sis Toog hais tias, Ub, kuv sab taw no yeej mob los ntev thiab me tub, es ua cas koj saib koj ho paub? Hawj Sis Toog thiaj tau teb rau Faiv Yias hais tias, Kuv ntsia koj tus kheej xwb kuv yeej paub tias hauv koj lub cev tau mob lawm los yog hais tias muaj mob rau koj tus kheej lawm. Thaum no Faiv Yias thiaj tau teb rov qab rau Hawj Sis Toog hais tias, Kuv yeej sab ko taw los yog hais tias kuv yeej ntoog mob tau los rau plaub tsib xyoos no lawm, ces kuv yeej mus tsis tau qhov twg li lawm, tsuas yog kuv zaum tsawv nyob rau hauv lub tsev zov tsev lawm xwb. Tej poj niam me nyuam lawv pais ua noj ua haus lawm xwb, lawv ua tau li cas ces peb ho lam noj li ntawd lawm xwb. Es kuv ces yeej mus tsis tau qhov twg li lawm, yeej yog hais tias nyob rau hauv vaj hauv tsev no, tsuas yog tawm rau nraum zoov rov qab los rau hauv tsev lawm xwb, yeej mus tsis tau kev deb los yog hais tias ncig tsis tau pais saib tej niam txiv pej xeem seb lawv noj li cas nyob li cas lawm. Tsuas yog tias zaum rawv ntawm lub qhov rooj lawm xwb, ua rau yus dhuav tag li os me tub. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj tau teb rov qab rau Faiv Yias no hais tias, Ua li no txiv hlob, yog koj tsis xav li cas no ho cia kuv ho saib koj qhov mob rau seb kuv ho puas paub kho, yog kuv paub kho no kuv ho pab koj kho. Thaum no Faiv Yias thiaj li tias, Yog tias koj ho paub kho thiab ces thov koj ob pab kho thiab lauj me tub lauj, vim hais tias kuv ntog kuv sab ko taw no mob no nws los tau ntau xyoo lawm, dhuav dhau lawm yeej tsis xav zaum los yog tias tsis xav nyob hauv vaj hauv tsev li lawm, yeej xav pais ncig saib tej niam txiv pej xeem seb lawv noj li cas nyob li cas lawm. Yog koj ho paub kho no ces thov koj ho pab kho seb kuv sab ko taw no puas zoo. Thaum Faiv Yias hais li no tas rau Hawj Sis Toog, Faiv Yias thiaj li tau daws kiag qhov khaub hlab qhwv los yog hais tias daim ntaub dub qhwv rau ntawm Faiv Yias sab ko taw. Ua li cas daws kiag pluam plhuav los yog hais tias tshem kiag daim ntaub los mus lawm, yeej ua rau sab ko taw no mas o nkhoos lam, ho lub qhov ces du lug hauv tuaj mus xwb ntag. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tau hais rau Faiv Yias hais tias, mob yam koj sab taw no tam sim no mob no tej laus tias yog mob taw txhaj dab tog. Yog thaum uas nej muaj ib tug laus los yog hais tias ib tug niam tus txiv twg nws tau ploj los yog hais tias nruam sim lawm, es nej tsis saib zoo rau ntawm nws lub cev, thiaj tau muaj cov neeg uas ntxub ntxaug nrog nej niam los yog tias nej pog nej yawg ntawd, lawv thiaj li tau muab tej yam khoom tawv xws li pob txha los yog hais tias no yog ib yam li hlau, lawv thiaj tau muab coj los tso nrog rau nej niam los yog hais tias nej txiv nej pog nej yawg ntawd lub cev, ces nws thiaj li fam rov rau tom qab rau nej cov xeeb leej xeeb ntxwv uas tseem ua lub neej nyob rov qub qab. Thaum Hawj Sis Toog tau hais li no tas rau Faiv Yias, Faiv Yias thiaj tau teb rov qab rau Hawj Sis Toog hais tias, kuv los kuj tsis paub li thiab, txij ntua thaum kuv yawg tau xiam tas los mus ntawd, nyob los tsis ntev tom qab no, ces kuv sab ko taw no txawm cia li pheej mob rau hauv cov qib txha los yog rau hauv kuv cov yam tes yam taw hauv tuaj ces mob mob ntawd qhwv qhwv tshuaj rau los nws kuj tsis zoo thiab ces txawm cia li kaj loj loj li no lawm xwb. Thaum Faiv Yias tau hais li no tas rau Hawj Sis Toog, Hawj Sis Toog thiaj li tau teb rov qab rau hais tias, tsis txhob poob siab, ces kuv mam li kho kom kawg kuv lub peev xwm seb kho puas tau li cas. Yog tias thaum kuv ho kho tsis tau lawm no los peb mam li nrhiav dua lwm txoj hauv kev, nws yeej tsum muaj kev tawm los yog tias yeej tsum muaj kev mus xwb. Thaum Hawj Sis Toog hais li ntawd tas rau Faiv Yias, Hawj Sis Toog thiaj rov qab hais ntxiv rau tias, txiv hlob, koj yuav ua siab ntev nyiaj los yog hais tias ua tiag uv na, nws yeej yuav mob me ntsis. Thaum no Faiv Yias thiaj teb hais tias, tsis ua cas, txawj li cas los thov koj tub los yog tias koj ho pab kho yam li koj lub tswv yim koj muaj peev xwm kho tau ntag. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tau los txheev kiag ib zaj khawv koob, tshuab kiag peb pas ntij kiag taw qaub ncaug txhuam tsuag rau ntawm nws xib teg tag nrho. Hawj Sis Toog thiaj li plhws kiag ib lwm dhau plaws ntawd rau nrad xwb. Sis Toog thiaj tau nug kiag rau Faiv Yias poj niam hais tias, ua li no niam hlob, nej puas muaj ciaj nyob ze qhov no, muab ib rab ciaj los rau kuv. Thaum no Faiv Yias tus poj niam nws thiaj li tau xam tsuag tsuag rau ntawm ntawd, tom thawj lawv muaj kiag ib tug ciaj uas ciaj ntaus hlau nyob rau ntawm ib sab ntug cub ntawd, muab coj los tais ncaig los yog hais tias tua thee nyob rau ntawm ntug cub ntawd ntag. Thiaj li cev kiag tus ntawd los rau Hawj Sis Toog. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj nthos nkaus tus ciaj ntawd los. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj rov qab txheev kiag ib zaj khawv koob ntxiv, rov qab ntij kiag peb taw qaub ncaug los yog hais tias pleev kiag rau xib teg rov qab txhuam kiag ib lwm thoob plaws ntawd nrad xwb. Ua li cas txawm pom kiag ib tug ntsia hlau tawm plaws ib yam hauv los mus. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li rho kiag tus ciaj ntawd tais kiag qhov ntawd, tib rub nrov plhawj plam plaws los. Thaum no ua rau Faiv Yias qw ib suab los yog hais tias tau ntsaj ib suab nrov heev. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li hais tias, tsuag tsuag nej cia mus tso kiag kom tau ib phiab zis los yog hais tias ib tag zis los rau lub phiab no los rau kuv tam sim no. Lawv thiaj li nqa kiag rau tom tog tsev lawm. Tib pliag ntshis xwb tau kiag ib ntab phiab zis los txog ntua. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj tau muab kiag tus ntsia hlau ntawd pov rhees rau hauv, nrov txeg ua zis mas npau dug dam nco pa lug xwb. Cuag nkaus li uas koj muab tej hlau los dig tej hlawv liab liab hauv qhov cub coj los tsau dej nrov txhej ntawd, ua nco pa lug. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li ua ntawd tag nrho, Hawj Sis Toog thiaj cev kiag rab ciaj ntawd pais tais kiag hauv, nqa hlo tawm plaws los. Hawj Sis Toog thiaj li tau hais kiag kom niam Faiv Yias los yog hais tias nrhiav kiag ib daim ntawv los rau Hawj Sis Toog thiaj li tau muab qhwv kiag zoo zoo. Hawj Sis Toog thiaj li tau hais kiag rau Faiv Yias hais tias qhov uas mob mob koj sab ko taw los tau ntev niaj ntau xyoo los tau ob peb xyoos no ces yog qhov no, koj saib tau mob heev los yog nws loj thiab ntev npaum li no ntag. Vim yog hais tias cov neeg siab tsis ncaj plawv tsis ncees thiaj li tau muab yam khoom no tso rau tej laus uas luag tau dua toj lawm lub cev, ces nws thiaj li fam rov qab rau nej cov xeeb leej xeeb ntxwv, ces nej thiaj li tau mob los li no lawm. Tiam sis mas tsis txhob txhawj, zaum no kuv twb pab tau li no lawm ces yeej yuav zoo npoos xwb. Ces Hawj Tsis Toog thiaj li tau txheev kiag ib zaj khawv koob ntxiv, rov qab tshuab kiag peb pas, plhws kiag lub qhov nqaij ntawd ua li cas lub qhov nqaij cov cia li dawb vog, nqaij cov cia li hlav tsheb khi tuaj lawm, thiab rov qab tshuab kiag ib zaj ntxiv rau plhws kiag tag nrho. Lub qhov nqaij ntawd txawm cia li ua kiag kaub puab los yog hais tias cov kaub puab nws cia li qhuav kiag rau ntawd lawm. Thaum no Hawj Tsis Toog thiaj li hais rov qab rau Faiv Yias hais tias, tsis txhob txhawj, zaum no ces yuav maj mam zoo mus lawm thiab. Thiab tsis li ntawd los kuv twb ho tau ua me ntsis khawv koob no ua rau lub qhov nqaij nws twb zoo thiab twb nqawm lawm. Ces tej zaum koj sim tsuj seb koj sab ko taw nws puas mob thiab. Ho so ib ob hnub ntxiv rau kom koj cov nqaij nws ho hlav kom zoo los yog tias zoo kom tu qab rau xwb. Ces tej zaum koj yuav rov qab mus taus kev, rov qab mus ncig teb ncig chaw tau zoo ib yam li qub lawm. Thaum Hawj Tsis Toog hais li no tas rau Faiv Yias, Faiv Yias thiaj li tau ua Hawj Tsis Toog tsaug. Faiv Yias thiaj li tau muab nyiaj kiag ib choj rau Hawj Tsis Toog. Hawj Tsis Toog thiaj li tsis kam yuav Faiv Yias choj nyiaj no. Hawj Tsis Toog thiaj li tau hais rau Faiv Yias hais tias, txiv hlob, peb ua neeg nyob ces yuav sib hlub sib pab ces yog sib hlub sib pab thaum tseem muaj txoj sia nyob, es kuv paub los kuv pab koj, koj paub los koj pab kuv xwb. Ho yog hais tias thaum peb twb tsis muaj txoj sia lawm es peb mam li los sib hlub sib pab ces thaum no tsis muaj nuj nqis lawm. Es tej zaum kuv tsuas pab koj xwb, koj choj nyiaj no tej zaum kuv tsis yuav. Ces thaum Faiv Yias muab choj nyiaj no rau Hawj Tsis Toog, Hawj Tsis Toog tsis kam yuav. Faiv Yias thiaj li tau pais hais kiag Faiv Yias tus poj niam hais tias, kom pais ntes ib tug qaib los yog hais tias ntes ib khub qaib coj los tua ua ib tsum mov rau Hawj Tsis Toog noj. Thaum no Faiv Yias tus poj niam thiaj li ya tog rau nram cooj ntes kiag tau ob tug hlua qaib coj los tua kiag vom siav siav daj rhuv. Thiab niam Faiv Yias thiaj li tau ua pluas mov rau Hawj Tsis Toog thiab Faiv Yias lawv ib co me thiaj li tau noj kiag ib pluas mov rau hauv Faiv Yias lub tsev tas. Thaum no Hawj Tsis Toog thiaj li tau hais rau Faiv Yias hais tias, Ub txiv hlob, kuv los los ntev lawm thiab pem no, tej zaum kuv rov qab nrad, kuv rov qab pem nrog cov niam txiv pej xeem lawv pw rau nrad, tej zaum kaj ntug rov tag kis, ces tej zaum peb yuav mus rau tom ntej lawm. Ho yog hais tias kaj ntug rov tag kis peb ho tsis tau mus, ces kuv mam li rov qab los saib koj los yog tias rov qab los tshav koj ua si dua. Thaum Hawj Tsis Toog hais li no tas rau Faiv Yias, Faiv Yias twb cheem kom Hawj Tsis Toog nrog Faiv Yias pw rau hauv Faiv Yias lub tsev, los Hawj Tsis Toog thiaj li tsis kam, Hawj Tsis Toog thiaj rov qab mus rau nrad cov niam txiv pej xeem nrad lawm. Lawv twb pw los nyob rau hmo ntawd kaj ntug plaws, hnub tshiab kiag ko xwb Hawj Tsis Toog lawv thiaj li tau sawv kev rau hauv lawv lub zos los yog hais tias hauv Faiv Yias lawv lub zos no tawm los mus lawm. Thaum no Hawj Tsis Toog lawv thiaj li tau los mus hla rau sab xeev los yog tias sab Xias Khuam lawm los. Thaum Hawj Tsis Toog lawv hla tod los txog rau ib lub zos Hmoob los yog hais tias txog rau Fij Caub los yog hais tias Hav Ntooj ntawd, ua li cas txawm nyob rau hauv lub zos hauv no txawm cia li muaj kiag ib pab neeg phem. Pab neeg phem no coob kawg nkaus li, thaj tsam li 20 30 leej ntawd. Thaum no lawv thiaj li tau los muab cov niam txiv pej xeem hauv no tua ntshav liab vog, txeeb qaib txeeb npua los yog hais tias txeeb nyuj txeeb twm, txeeb nyiaj. Tus poj niam twg yog zoo nkauj ces cov neeg phem no lawv yeej muab ntes coj mus ua dev ua npua los yog hais tias ua dev ua npua tag nrho ces muab tua kiag pov tseg, tuag li qab tsus rau ntawm tej xwb. Thaum Hawj Tsis Toog lawv los txog rau hauv lub zos los yog hais tias hauv Fij Caub los yog hais tias Hav Ntooj hauv no, thaum Hawj Tsis Toog lawv los txog rau hauv lub zos no, ua li cas txawm hnov suab ntaj thiab suab riam, mam nrov ntsib ntsib nrheeb nrheeb, hnov niam txiv pej xeem ces qw ntsuag qees, quaj zeg qees rau qhov txhia chaw xwb. Thaum no Hawj Tsis Toog thiaj li tau hais rau Hawj Tsis Toog cov niam txiv pej xeem hais tias, ua li no cia nej pais nrhiav chaw nkaum los yog tias nrhiav chaw nraim tso, es cia kuv pais saib rau tom lub zos tod seb yog ua li cas neeg yuav qw ntsuag qees thiab me nyuam mas quaj zom zaws, neeg laus mas yuav khiav rua rig rau qhov txhia chaw xwb. Thaum no Hawj Tsis Toog thiaj li tau nkag kiag pais rau hauv plawv zos hauv. Hawj Tsis Toog thiaj li tau pais nug kiag ib tug niam tais los laus hauv tias, niam tais, yog muaj li cas thiab muaj teeb meem dab tsi rau nej lub zos no es neeg mas yuav khiav ntsuag qees thiab, tsev yuav kub hnyiab tas li no thiab, me nyuam yaus mas yuav quaj ntsuag qees li no yog muaj teeb meem dab tsi? Thaum no ib tug niam tais laus laus nyob rau hauv nws thiaj li tau teb rau Hawj Sis Toog hais tias, me tub, twb yog hauv peb zej peb zos no tau ob lub hlis tas los no lawm ces cov neeg phem no yeej tuaj tas zog, yog tias tuaj tsib nuj tsib nqis sau nuj sau nqis rau hauv peb zej peb zos no. Es peb tsis muaj nyiaj them ces lawv yuav muab tej nyuj tej twm tej tsiaj tej txhu cab mus kom tas. Hos yog hais tias tsis muaj tej tsiaj tej txhu los yog hais tias nyuj twm tej no ces yog hais tias yus muaj ib tug ntxhais zoo nkauj lawm ces luag yeej yuav muab cab pais ua dev ua npua los yog hais tias muab cab pais ua lawv qhev. Thaum Hawj Sis Toog nug li no tas rau tus niam tais no, tus niam tais no thiaj tau piav tag nrho ib puas tsav yam rau Hawj Sis Toog. Ces thaum no Hawj Sis Toog thiaj li pais kiag rau tom plawv zos. Thaum Hawj Sis Toog pais txog ntua rau tom plawv zos tod ua li cas txawm pom cov neeg phem no txawm muab ib co neeg khi ntxeev tis qaib txhos caug rau ntawd, ho txawm muab ib co coj mus khi dai caj dab los yog hais tias khi dai viv vias rau saum, rau tom ib co ceg ntoo, neeg mas quaj ntsuag qees xwb. Thaum no tus thawj tub sab no nws thiaj li tau hais kiag rau cov niam txiv pej xeem no hais tias, yog hais tias nej leej twg tsis xav tuag thiab yog tias nej leej twg tseem los tawm tsam peb pab ntawm no los zoo ib yam li pab no thiab ces nej yeej yuav tsum zoo ib yam li no xwb ntag. Thiab yog hais tias nej tsis muab nyiaj los yog tias muab nyuj muab twm los rau peb thiab ces nej yeej yuav tsum zoo ib yam nkaus li no thiab xwb. Thaum tus thawj tub sab los yog tias tus thawj neeg phem no nws hais li no tag nrho rau cov niam txiv pej xeem no, thaum no nws thiaj li txhib kiag nws peb tug tub rog uas yog tuav rawv peb rab ntaj uas loj thiab ntev heev, thiaj li tsa hlo yuav los mus txiav cov niam txiv pej xeem los yog hais tias yuav txiav cov txiv tsev no lub caj dab. Thaum no Hawj Sis Toog tuaj tom no saib zoj ua cas tsis tau lawm, Hawj Sis Toog thiaj tau nqus zog nws lub nrig lauj xeeb, tswm tib nrig tom no tuaj mus ua nws tam sim ntawd, thiaj li tau raug kiag tus neeg phem ntawd los yog hais tias tus tub sab no nws taub hau ces txawm lug npaum nkaus li dib liab xwb, thiaj li tau ua rau tus tub sab no pov rhees li peb dag deb tod tuag kiag zooj nyoos ntshav ces liab vog. Thaum no lawv thiaj saib zoj ua li cas lawv ib tug neeg zoo li ntawd lawm, lawv thiaj li xam tsuag tsuag ib ncig ntawd, ua li cas thiaj li tau pom kiag ib tug txiv neej Hmoob maj mam txhais ruam zuj zus tom tod los ze zuj zus, thiaj li tau tsa ncauj hais rau lawv hais tias, ua li no nej ho yog leej twg thiab nej cov no tuaj qhov twg tuaj? Ua li cas nej thiaj li los ua phem los yog hais tias saib tsis taus cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zej lub zos no? Muaj kev muaj cai ua li cas nej tsis hais kev hais cai, es nej ho yuav los siv dag zog li no tawm tsam cov niam txiv pej xeem no, nej yuav los ua rau cov ruam xwb. Thaum Hawj Sis Toog hais li no tag nrho xwb, tus thawj tub sab kiag rau ntawm cov neeg phem no thiaj li tau luag nrov nrov hais tias, koj muaj koj chaw nyob kaj ntug koj tsis nyob, koj tseem los cuam tshuam kuv thiab. Koj yog thawj thawj tug uas kuv yuav muab kuv rab ntaj no txiav koj lub caj dab rau ntawm no ntag. Thaum tus thawj tub sab los yog hais tias neeg phem no hais li no tas nrho rau Hawj Sis Toog thiab tus neeg phem no thiaj li tsa ncauj nug hais tias, ua li no koj ho yog leej twg thiab koj nyob qhov twg tuaj? Koj lub npe ho hu ua li cas? Tam sim ntawd xwb Hawj Sis Toog thiaj li tau teb rau hais tias, kuv lub npe hu ua tias Hawj Sis Toog. Hawj Sis Toog qhia Hawj Sis Toog lub npe no tag nrho rau lawm. Thaum no tus neeg phem los yog tias tus thawj tub sab no nws thiaj li tau luag nrov nrov rau saum ntuj hais tias, koj nyob tsis nyob, koj tuaj nrhiav koj kev tuag, koj tsis txhob tu siab rau kuv. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tau nug rov qab rau tus neeg phem no hais tias, ua li no koj lub npe ho hu ua li cas? Thaum no tus neeg phem no thiaj li tau teb rov qab rau Hawj Sis Toog hais tias, kuv lub npe hu ua tias Yawg Lis. Thaum Yawg Lis tau qhia Yawg Lis lub npe no tag nrho rau Hawj Sis Toog lawm, Yawg Lis thiaj li tau rho hlo Yawg Lis rab ntaj tom no los mus nrov seeb los mus. Tam sim ntawd kiag xwb los Hawj Sis Toog thiaj li tau rho hlo Hawj Sis Toog rab ntaj tod tuaj thiab. Hawj Sis Toog thiaj li tau sib ntaus sib tua. Nkawd sib ntaus sib tua ntev ncuv tsis muaj tus yeej tsis muaj tus swb li. Thaum no tus thawj tub sab no thiaj li tau muab nws rab ntaj ntxig kiag rov rau hauv hnab. Thaum no los Hawj Sis Toog thiaj li tau muab Hawj Sis Toog rab ntsaws kiag rau hauv hnab thiab. Thaum yawg Lis muab yawg Lis rab ntaj ntsa kiag rau hauv hnab lawm, yawg Lis thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tso plhuav tus nyuj ciab tom no tuaj mus. Thaum ntawd Hawj Sis Toog thiaj li tau txheev kiag ib zaj khawv koob nqus zog nws lub nrig Lauj Xeeb, tswm tib teg tom no tuaj nrov nphaj txawm lug rau hauv nruab nrab hauv xwb. Tam sim ntawd kiag xwb Hawj Sis Toog thiaj li rho hlo hauv plab tsho los tau kiag ib poom. Hawj Sis Toog thiaj li qhib plho, txheev kiag ib zaj khawv koob tso plhuav Hawj Sis Toog tus nyuj tooj ya plaws tom no mus. Thaum ntawd xwb tus tub sab los yog hais tias yawg Lis no nws thiaj li nqus zog nws lub nrig tom no tswm tib teg nrov nphaj ua nws txawm lug tib yam nkaus li. Thaum no Hawj Sis Toog nkawd sib ntaus sib tua tsis muaj twg yeej tsis muaj twg swb li. Hawj Sis Toog thiaj li rov qab rho hlo Hawj Sis Toog rab ntaj tom no los, txheev kiag ib zaj khawv koob tsa hlo rau saum ntuj, ua rau ntuj mas dub nciab tsaus ntais xwb, ob mam laim ntsais tsias rau ntawm Hawj Sis Toog rab hau ntaj los yog hais tias rab ntaj xwb ntag. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tsa hlo tom no tib ntag tom no tuaj mus kiag xwb, thiaj li raug kiag yawg Lis pov rhees li ob dag deb tod ntuav nrhaw ib los ntshav ntseeg nkaws liab ploog ntawm qhov ncauj los. Thaum no yawg Lis thiaj li tau saib zoj tsis tau lawm, yog tsis khiav tiag pam nkawd yuav txoj sia ces tej zaum yuav tsis dim. Tus Hmoob no los yog hais tias nws yog ib tug neeg muaj txuj thiab txuj zoo heev li lawm. Thaum no yawg Lis no nws thiaj li tau thau kiag hauv nws lub plab tsho los, ua li cas pom kiag yawg Lis txheev kiag ib zaj khawv koob, thiaj li thau kiag lub qawv xov los txheev kiag zaj khawv koob cuam nrov poog rau nruab nrab hauv, ua li cas tam sim ntawd kiag xwb txawm cia li yaj ntshis lawm, yawg Lis txawm cia li pawv kiag lawm. Thaum no tshuav yawg Lis cov tub txib, Hawj Sis Toog thiaj li tau txheev kiag Hawj Sis Toog cov khawv koob, qhib plho tso kiag Hawj Sis Toog tus nyuj ciab mus. Ua li cas tam sim ntawd xwb txawm cia li tawm plaws tib tug nyuj qus mas loj li loj liab ploog, qhov muag mas daj rhuv, kub ces dub nciab xwb ntag, zuag plias. Thiaj li tau muab cov tub sab los yog tias cov neeg phem no nrau ua nws tuag tas tam sim ntawd, ua rau ntshav mas liab vog qhov txhia chaw, plab hnyuv tej ces tawm tag nrho li lawm. Thaum no nrau rau cov neeg phem no tuag tas lawm, Hawj Sis Toog thiaj rov qab txheev kiag Hawj Sis Toog zaj khawv koob nqus zog tus nyuj me me rov qab luaj nkaus li ib nplais pob kws xwb. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tau muab kiag Hawj Sis Toog sab xib teg no npuaj poob nthav, Hawj Sis Toog thiaj khaws nkaus ntsaws kiag rau lub txwm lawm, rov qab ntsaws kiag rau plab tsho. Tam sim ntawd xwb Hawj Sis Toog thiaj li tau los daws tsuag tsuag cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos hav ntoo hauv. Thaum no thiaj li ua rau lawv zoo siab kawg nkaus li, lawv thiaj li quaj ib pluag rau Hawj Sis Toog, thiab thiaj li tau muaj cov txiv tsev Hmoob los yog hais tias tus tswv zos nyob rau hauv lub zos hav ntoo hauv no thiaj li tau nug Hawj Sis Toog hais tias, Me tub, los yog hais tias tus kwv, koj lub npe ho hu li cas, thiab koj nyob qhov twg tuaj, cas koj txuj zoo ua luaj li no? Yog tias zaum no tsis muaj koj los pab peb ces ntshe peb yeej tsis muaj txoj sia nyob los yog hais tias peb yeej raug cov tub sab no muab tua tuag tas li lawm. Thaum no Hawj Sis Toog thiaj li tau los qhia Hawj Sis Toog lub npe rau tus tswv zos nyob rau hauv lub zos hav ntoo no hais tias, Kuv lub npe hu ua tias Hawj Sis Toog. Kuv yog ib tug neeg khiav teb tsaws chaw los yog hais tias los sab teb chaws Suav los, yuav los nrhiav lub zos los yog hais tias nrhiav teb nrhiav chaw nyob rau nej sab teb chaws no. Es ho tom thawj kuv ho los ncaj cov neeg phem no, ho ua phem li no rau nej ces kuv thiaj tau los pab los yog hais tias los tawm tsam nrog cov neeg phem no, ces thiaj tau ua rau lawv khiav tas los yog tias lawv tuag tas lawm. Thaum Hawj Sis Toog tua cov neeg phem no tuag tas thiab tus thawj tub sab los yog tias tus thawj neeg phem no nws ho tau khiav dim lawm, ces thiaj li tau ua rau cov niam txiv pej xeem no zoo siab kawg nkaus li. Lawv cov quaj los quaj, cov zoo siab los zoo siab, vim hais tias muaj Hawj Sis Toog lawv txoj sia thiaj li dim los yog hais tias lawv thiaj li tsis raug cov neeg phem no muab tua. Lawv thiaj li tau los quaj thiab plhws Hawj Sis Toog. Txij ntua thaum ntawd los Hawj Sis Toog lub npe thiaj li tau ua rau cov niam txiv pej xeem no paub Hawj Sis Toog zoo heev li lawm. Hawj Sis Toog lawv thiaj li tau tawm rau hauv lub zos hav ntoo hauv los rau sab uas yog hais tias tsua sib nraus lawm. Thaum Hawj Sis Toog lawv los txog rau tsua sib nraus, Hawj Sis Toog lawv thiaj li tau hla ntawm tsua sib nraus ntawd los mus nyob rau roob Paj Tshau los yog hais tias nyob rau roob Phuv Lis. Thaum no Hawj Sis Toog lawv thiaj li tau los mus rhawv zej rhawv zos nyob rau hauv lub roob Paj Tshau hauv no. Thaum lawv los rhawv tau zej rau zos nyob rau lub roob Paj Tshau no, thiaj li tau muab Hawj Sis Toog tsa los ua tus tswv zos los yog hais tias tsa ua tus toj xeem nyob rau hauv roob Paj Tshau hauv no. Hawj Sis Toog lawv thiaj li tau los nyob tau ib nyuag ntu rau tom qab no, kuj yog hais tias tsis muaj li cas lawm thiab. Hawj Sis Toog lawv los kuj yog hais tias tau kev los nrhiav noj nrhiav haus ua noj ua haus nyob rau lub roob Paj Tshau no. Thaum no los kuj yog ua rau Hawj Sis Toog me siab kawg nkaus li hais tias tshuav ib tug neeg phem los yog hais tias tus thawj tub sab uas yog Yawg Liv no, nws thiaj li tau khiav dim lawm. Ua rau Hawj Sis Toog nws yeej tsum me siab rub rwg hais tias yeej tsum muaj ib hnub tsam Yawg Liv no nws rov qab mus nrog coj neeg los yog hais tias nrhiav neeg rov qab tuaj ua phem rau hauv Hawj Sis Toog lawv lub zos roob Paj Tshau hauv no. Es nyob li Hawj Sis Toog ntu no los kuv muab tham los ib nyuag pliag los yog tias ib nyuag ncua lawm thiab. Es cia muab ntu no xaus li no, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj los yog tias zaj tshiab tom ntej no. Es txawm kuv tham tau zoo li cas lawm los sawv daws sib cog los mloog ua ke. Kuv los ua tsaug ntau uas nej tseem nkim nej lub sij hawm los yog tias qee nej lub sij hawm zias los nrog kuv mloog dab neeg thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es tsis muaj dab tsi ua nej tsaug, tsuas muab lo lus coj los ua nej tsaug xwb los. Es peb mam li sib ntsib dua rau zaj tshiab los yog hais tias ntu tshiab tom ntej no. Kuv twb npaj tau tiag log lawm thiab, nyuag coj los tham sai sai rau peb mloog tom ntej no, peb mam sib ntsib dua, nyob zoo tag nrho nej txhua leej txhua tus.